Mv diuh naaiv gorngv maac yunh gueix nyei gouv orqc. Naaiv gaax yietc dauh mienh yietc seix mv gorngv butv domh zoih ndongc haaix hlo, yiem biauv ndongc haaix longx, meih ziangh duqv ndongc haaix ndau ndongc haaix nyei gorngv maengc ndaauv. Naaic se gorngv lungh zaangc gorngv dingc daaih nyei fai? Orqc, ninh gorngv aqv. Ih hnoi yie daaih gorngv diuh gouv bun mbuo muangx, mbuo muangx liuz mv diuh gouv nor, mbuo mengh baeqc aqv. Yiem song ziuh nyei ziangh hoc orqc, song ciaux naaic, song ziuh nyei ziangh hoc maaih dauh su sen, maaih dauh su sen naaic doqc sou mienh nor maah, heuc Maac Yunh Gueix, 15 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. Ninh maaih hnoi nor, ninh mingh taux ndiev mungv, ndiev heh horngc maah, buangh zuqc dauh funx maengc fin-saeng. Mienh haaix dauh yaac gorngv ceng dauh mienh gorngv heuc Liouh Banx Sien, Liouh Banx Fin, Liouh Benx Fin, Liouh Banx Fin orqc. Ninh cuotv buatc dauh Liouh Banx Fin naaic, bun ninh funx aqv, ninh yiem wuov funx maengc, ninh gorngv nyungc bun ninh funx mangc gaax nor orqc. Zorqv ninh, ninh gaeng betv nzaangc bun jienv Liouh Banx Fin, Liouh Banx Sien, Fin houx, nzunc haaix ziouc wuov dauh ninh yietv mbu'ndoqv funx nyei maah. Yietv mbu'ndoqv funx dangh liuz hmien mbienc duqv dangh cuotv daaih gorngv, Meih dauh dorn ziangh duqv ndongc naaic longx maengc cin naaiv ndaeqc nangv laeh. Ziangh maiv taux 20 hnyangx niaa nor orqc. Fin-maengc fin-saeng mangc dauh dorn gorngv, Meih dauh dorn aeqv, gengh maengc maiv benx aqv. Daaih lamh deix ndau wuov, ziangh maiv taux 20 hnyangx ndiev hnangv. Dauh Maac Yunh Gueix muangx haiz liuz, za'gengh se haiz hnangv mbu'ong, douz mbu'ong piqv njiec ndau nor orqc. Nzunc hnoi ninh ziouc gorngv, Naaiv funx maengc nyei nyaanh yie maiv longx aqv. Zengc njiec deix ziangh hoc maaih ganh gorngv longx-longx nyei, hnangv nor gorngv laeh, mv deix 5 hnyangx lungh ndiev naaiv orqc, meih longx-longx nyei, meih ganh oix zuqc longx-longx nyei siangx souv nor maah, hnangv mbuo gorngv mienh gorngv nor mangc longx-longx nyei. Hnangv nor gorngv mv joux waac yie nangc mv naaic gorngv mv benx, gorngv mv cuotv mbuo mienh waac. Longx-longx nyei ziangh meih mv deix ziangh hoc nor maah, mv deix 5 hnyangx nyei ziangh hoc naaic meih longx nyei, longx nyei gorngv njien-youh, zoux njien-youh jauv yaac se zeiz, gorngv zoux nyungc yaac se zeiz nor maah. Meih mv duqv gorngv bun ninh guangc yietc hnoi nor maah. Nzunc ninh ziouc dauh lov muangx haiz liuz haiz hnyouv mv benx maah, yie yietc seix mienh gorngv aengx doqc sou yiem ndau chuang gux naaic, doqc gu'nyuoz yiem gen daaih doqc sou naaic, gengh se doqc duqv nza'eix kouv. Ziangh duqv 10, 20 hnyangx hnangv nyungc gengh haiz zuqc oix zuqc mingh kauv benx jien, kauv duqv jien, kauv duqv zeqv maah. Maaih hnoi nor ninh taux naaic duqv 19 hnyangx nyei ziangh hoc, Maac Yunh Gueix duqv 19 hnyangx nyei ziangh hoc aqv. O, naaic ziouc dingh naaic aqv, ninh koi norm, koi norm naaic ndau wuov sienv nor maah, kauv nor maah, bun mienh daaih kauv. Wuov nzunc ninh mingh lorz duqv m'deix kauv nyei sou lo haaix, zei liuc lo haaix yietc zungv daaih taux liuz, zoux nzoih aqv, ninh mingh kauv aqv nor orqc. Wuov nzunc hnoi ninh ziouc ndapv zaangc ndau wuov, bieqc ndau wuov jauv mi'aqv loh. Youh hnoi naaic deic-bung naaic loh hnoi yaac mv maaih ndau wuov cie hnangv mbuo ih zanc nor mbienc nor. Maaih deix baav mv baac mbuo ziouc oix zuqc qiemx nyaanh nyei orqc, geh maaz hnangv, geh ngongh cie, maaz cie hnangv. Nzunc ninh yiem ndaamv-jauv mingh aqv, bueix jienv ndaamv-jauv bueix jienv mi'aqv loh, mingh taux ndaamv-hlaax nyeic nyei ziangh hoc maaih hnoi nor, ninh taux maaih diuh domh wuom orqc, domh ndoqv. Nzunc buatc naaic ndiev, haiz ndiev haiz heuc qing-qiex, haiz gorngv hnangv ndau wuov gamh nziex gorx nyei cing-qiex orqc. Maac Yunh Gueix ninh ziouc mangc gan jienv naaic cing-qiex, zimh jienv naaic cing-qiex mangc mingh. O, buatc maaih deix fu'jueiv, dauh fu'jueiv nyei yiem wuov ndoqv gu'nyuoz, yietc sic zemh njiec ga'ndiev, yietc sic mbiouh faaux, yietc sic zemh, yietc sic mbiouh faaux. Maac Yunh Gueix ninh maux zaangc yietc zorqv ninh nyei faang ga'naaiv aqv, ziouc zorqv guaengx njiec ndau mingh ziouc tiux njiec ndiev longc nzengc ninh qaqv, tiux njiec ndiev ndoqv mingh zorqv deix buo dauh fu'jueiv njoux cuotv ngaanc orqc. Za'gau ninh njoux taux, ziouc taux wuov da'faam dauh wuov dauh aqv, ninh nyei qaqv naaic nzengc mi'aqv orqc. Longx nzengc ninh qaqv mi'aqv, mv maaih qaqv aqv. Kaav bangc se norm ziangh hoc wuov, maaih ndau laangz nyei mienh orqc, ndau naaic laangz hlen laangz mienh zuqc buatc nzuonx qiex daaih tiux daaih, aengx tengx jienv ninh zorqv ninh ken faaux, baeng faaux jiex mbienx daaih. Nzunc hnoi Maac Yunh zuqc buatc Maac Yunh Gueix gaengh gorngv liuz, ninh gorngv, O, Maac Yunh Gueix ninh ziangh duqv 20 hnyangx hnangv hnangv nor nyungc aqv. Gorngv mienh longx mienh zuqc ziangh duqv maengc ndongc naaic ndaangc. Wuov ndau wuov mienh waaic mienh nyungc gorngv ziangh duqv maengc ndongc wuov ndaauv. Nor deix naaic, naaic laangz nyei mienh ziouc zorqv gaeng jienv Maac Yunh Gueix ken ninh mingh taux ninh mbuo laangz mingh, O, maaih haaix nyungc kuv dorh daaih bun ninh nyanc. Ninh yiem naaic ih ziex hnoi, taux ninh mbuo yiem naaic ih ziex hnoi liuz, haaix nyungc orv diuv kuv bun ninh nyanc. Nzunc ninh aengx gorngv taux bun ninh gorngv, ndau wuov, ninh zaangc duqv mbuo naaic hnangv nor, nzunc ninh aengx gan jienv jauv mi'aqv loh, mingh taux huaav maaih norm laangz nor. O, maaih norm biauv nor, zuqc douz zieqc mi'aqv lorh. Norm laangz mienh zanc mienh nauc loh heuc, gan mienh gan daaih njoux douz, gan daaih njoux douz nor. Norm ziangh hoc baac Maac Yunh Gueix yaac ziouc tiux jienv mingh taux wuov mingh, zuqc buatc norm biauv naaic douz zieqc aqv lorh. Nzunc hnoi maaih dauh ga'naaic biauv gu'nyuoz se maaih dauh ong-gox nor, bueix jienv wuov coux, ndau wuov mangc gaax gengh se ndongc haaix nyei, mbuo mienh waac nor gorngv naaic joux aqv, weic sienc nor gorngv mbuo mienh waac อันตราย nor, Janx-Taiv waac gorngv อันตราย nor maah. Nzunc ninh ziouc zorqv maaih kuaaiv suangx baac suangx daan nor orqc, maaih kuaaiv suangx nor zorqv daaih zorqv wuom ziemx ndorn daaih nzenc jienv ninh ganh zueih tiux bieqc naaic gu'nyuoz, ndau wuov douz gu'nyuoz mingh zorqv m'dauh ong nyiex jienv cuotv daaih. Liuz, o, norm laangz mienh gengh se laengz ninh zingh haic loh. Bun ninh yiem naaic i hnoi dorh orv kuv diuv daaih ziux goux ninh oc. Jiex liuz nzunc mienh camv aengx caux jienv funx cuotv daaih liuz, ninh gorngv, funx ninh gorngv, O, meih ziangh duqv 20 hnyangx hnangv. Ninh mbuo haiz mv yaac niaa, m'dauh ong yaac, ninh mbuo yaac aengx ndau wuov tauv qiex orqc gorngv, Zingh se lungh zaangc naaiv gorngv dingc gorngv bun mienh hnangv nor, mv daaih mv gunv pinh hnangv nyei aqv. Maengx maiv ndau wuov mv baengh, mienh ndau wuov, mienh longx mienh, mienh waaic mienh zungv ziangh duqv ziex cin hnyangx. Maac Yunh Gueix nzunc naaic longx mienh gorngv ziangh duqv 20 hnyangx hnangv, mv baac Maac Yunh Gueix ninh se daaih cietv jienv orqc gorngv, Maengc zong zuqv dingc daaih hnangv nor, se daaih mv haih fungc zoux nor, meih nzauh yaac mv daaih hnamv maiv jiex mingh aqv nor. Nzunc hnoi ninh ziouc aengx gan jienv mi'aqv loh, aengx mingh i ziex hnoi, ziaux mingh i ziex hnoi jiex liuz nzunc hnoi ninh cuei bieqc ninh mbuo orqc. Cuei bieqc ninh mbuo mingh nzunc hnoi ninh aengx gan jienv yietc jauv mingh loh, mingh taux maaih norm dorngx nor, maaih norm laangz nor, maaih norm naaic ndau wuov hnangv nyei, hnangv poux nor maah. Ninh bieqc naaic hnangv poux haaix nyungc cie nor, ninh bieqc naaic hnangv poux gu'nyuoz mingh nyanc hnaangx. Ninh mangc liuz lorz duqv norm dorngx nor daaih zueiz jienv. Zueiz mingh lorz ndau wuov dimv deix hnaangx lo haaix daaih yiem wuov nyanc. Ninh baac ndau naaic ninh nyei dieh ga'hlen, buatc maaih norm maaih beu, ndie beu jienv wuov, maaih norm mbuoqc nor beu jienv. Ninh mingh zorqv daaih mangc gaax nor. O, zorqv daaih haaix nokv gunv hniev nyei lorh. Goiv daaih mangc liuz maaih 500 lungz nyaanh. Gu'nyuoz yaac aengx maaih naaic ndau wuov nyaanh daan lo haaix, maaih sou, camv nyungc sou nyei orqc. Yiem naaic gu'nyuoz, ninh hnyouv hnamv, naaiv gengh se mv zeiz gorngv ndau wuov, se gorngv ninh gorngv yie mv deix nyaanh naaiv yie liouh jienv bun ninh ganh nyanc nor, ninh yaac seix mienh mv zuqc nyanc hopv yaac mv zuqc nzauh aqv, liuz houx zuqv yaac mv zuqc nzauh aqv nor orqc. Mv gorngv Maac Yunh Gueix ninh hnyouv cing-cing coqv-coqv nyei, cing-baeqc nyei. Ninh dingc gorngv, Naaiv maiv, mv daaih corc mienh ndau wuov mv faix fim ndortv njiec naaiv mingh hnangv. Zuqc zuiz jienv wuov dix laaih nyei ziouv daaih zorx nor. Ninh ziouc hnamv daaih dix laaih nyei ziouv corc naaiv ziepc buon nyei gorngv longc jienv nyei jauv-louc orqc nor, nor gorngv nor maah. Ninh ziouc yiem naaic dienx ga'nyuoz, yiem naaic zuov, zuov gau hmuangx nzengc yaac mv buatc maaih mienh daaih. Maiv daaih lorz. O, zuov kaux da'nyeic hnoi lungh aanx aqv, o, zuov buatc maaih dauh ong nor. Naaiv ninh nyei hmuangx zaangh zaang nyei orqc, tiux bieqc naaic gu'nyuoz naaic hnaangx-poux daaih, buatc ninh nyei wuov zoux daaih nyei sic buatc huaang, buatc huaang gorngv orqc, buatc huaang youc huaang, beqv youc beqv nor maah. Ninh maaih in-gueix mangc liuz m'dauh ong hnangv naaiv, o, buatc ninh nyei nyungc zeiv naaic. Mangc daaih m'dauh ong naaiv dongh wuov caux daaih zorqv diqc laaih nyei mienh aqv. M'dauh ong naaic ninh heuc Kang orqc, Kang Siangx Su nor. M'dauh Kang Siangx Su ninh ziouc yiem wuov, ninh mbuo naaic norm dorngx naaic ninh heuc, ninh dorn naaiv zoux hlo nor maah, zoux dauh hlo yiem naaic dorngx naaic, yiem naaic wuov doqc sou nyei dorngx nyei naaic jien gu'nyuoz naaic, pou-zing gu'nyuoz naaic zoux jien nor maah. Wuov zanc hnoi ninh mbuo weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc naaic mbuo buatc norm laangz gu'nyuoz naaic, buatc wuov mienh naaic ninh ba'laqc ga'naaiv diqc laaih camv haic nor maah, diqc laaih camv haic mv gaux nor maah, oix zuqc mingh wuov Jiu Su, ninh mbuo Jiu Su, ninh mbuo m'dauh naaic tangx gau zong hungh diex, wuov qiex jiez nor maah, qiex jiez daaih njiec norm lingc nor heuc ninh mbuo m'buoqv jien, zoux da'faanh zoux jien m'buoqv mienh nor maah, oix zuqc dorh nyaanh daaih buih. Mv dorh nyaanh daaih buih nor, ninh mbuo deix da'faanh ninh mbuo zoux jien deix mienh naaic, ninh mbuo zorqv nzengc ninh mbuo nyei mengh dauh, zoux jien nyei mengh bun ninh mbuo mv bun aqv nor. Nzoih m'dauh Kang Laauc aqv, haiz liuz ninh dorn gorngv, oix zuqc bun deix nyaanh nor, mouz dauh mienh oix zuqc bun nyaanh, oix zuqc buih deix nyaanh nor maah. Aengx caux maaih m'buoqv sou caux jienv yietc zungv naaic, jienv nyei longc ziqc nyei ga'naaiv orqc. Nzunc hnoi ninh ziouc yiem naaic norm, ziouc yiem norm dorngx nor, nyanc hnaangx nor maah, nyanc hnaangx aeqv, zorqv naaic ninh nyei mbuoqc aeqv, an jienv naaic, za'naaic ndortv nyei loh, maaih m'buoqv sou, samx kanv nyei sou, maaih longc jienv nyei sou. Nzunc hnoi ninh aengx zorqv norm gorngv liuz ninh nyei jauv-louc bun liuz dauh Maac Yunh Gueix muangx liuz, nzunc hnoi ninh Maac Yunh Gueix se duqv gorngv zien ninh nyei ziouv aqv. Nzunc hnoi aengx naaic liuz ninh liuz gorngv, dingc korv dongh dauh ong, corc dongh ninh nyei diqc laaih ziouv nyei mienh aqv. Nzunc hnoi ninh zorqv bun liuz dauh ong, dauh ong, o, dauh ong wuom-mueic cuotv nor lorqc, gengh se wuov qam jienv dauh Maac Yunh Gueix nyei buoz, ninh cin gorngv wuov tengx ninh gorngv mbuox ninh laengz zingh ninh orqc. Laengz zingh ninh gengh se laengz zingh ninh camv gau. Tor jienv Maac Yunh Gueix nzuonx taux ninh wuov biauv mingh, zuqv yiem yietc bueix yietc muonz nor, yietc hnoi liuz ninh aengx huaang zaang zaang nyei dorh jienv deix nyaanh naaiv aengx mingh wuov ndiev bun ninh dorn zuoqc ninh nyei, zuoqc ninh dorn nyei deix zeiv-weic aqv nor maah. Daaih gorngv ninh nyei zeiv-weic yaac se daaih zeiz nor maah. Nzoih ninh dorn a'hneiv haic loh, gengh se nzoih fungx jienv Maac Yunh Gueix leih liuz norm ninh mbuo nyei zingh liuz nzunc hnoi aqv, jiex mingh ninh mbuo mingh kauv loh, Maac Yunh Gueix mingh kauv, kauv sou ndiev, o, kauv liuz buatc naaic, ninh mbuo naaic zorqv naaic bungx naaic borngv nor maah, borngv naaic, ninh ใบประกาศ naaic, bungx borngv cuotv daaih mangc buatc, o, ninh maaih ninh mbuox nyei naaic gu'nyuoz nyei niaa. Nor nzunc hnoi ninh yiem naaic dinc gu'nyuoz liuz aengx yiem daaih zuov zinh hnoi, o, mangc buatc ninh duqv bienx duqv zoux naaic zinx sux mi'aqv lorqc, zinx sux. Nzoih ninh bun ninh mingh yiem dieh norm deic-bung mingh dorng yietc dauh naaiv Nquenc Ziangv orqc, Nquenc Ziangv nyei, Nquenc Ziangv Lingc nor maah, Nquenc Lingc. Nzoih Maac Yunh Gueix liuz yiem naaic zingh gu'nyuoz, naaic nor dauh ninh mbuo naaic Sipv Bu, Sipv Bu Wuonh Su nor maah. Maaih yietc maaih hnoi nor, aengx ndau yiem naaic jai-horngc gu'nyuoz, ninh kuonx jienv naaic gu'nyuoz maaih hnoi, o, buatc maaih dauh mienh nor, taux baeng jienv ninh orqc, yietv baeng ninh, mangc ninh longx, samx mangc buatc, aa, naaic dongh bun hnoi wuov nyanc diqc laaih dauh ong niaa, Kang Laauc niaa. Kang Laauc hnangv zungv buatc ninh, o, nzuih yaac buatc ninh gorngv mbuox ninh gorngv, o, ninh fungx nyaanh daaih bun ninh nyei dorn. Ih zanc longx haic aqv loh. Duqv nyaanh fungx bun liuz, nzuih haic ninh dorn yaac aengx daaih aengx duqv ninh nyei dongh wuov, aengx nzuonx ninh nyei loz zeiv-weic mi'aqv orqc, loz jien mengh mi'aqv. Nzoih Kang Laauc a'hneiv haic dorh jienv, ken jienv Maac Yunh Gueix mingh ninh nyei yiem nyei dorngx wuov. yiem ninh fu-zingh wuov orqc, zorqv ninh nyei jauv-louc lo haaix gorngv bun Maac Yunh Gueix, ninh dorn muangx orqc, ninh dorn muangx liuz, o, hiuv duqv gorngv Maac Yunh Gueix buatc ninh, Maac Yunh Gueix yaac ziangh duqv longx nyei orqc, yietc dauh tangh tangh nyei, i biauc yienh cai nor maah. Yie nzueic yaac aengx kauv duqv ndo wuov zinx sux daaih. Zorqv hnangv nor a'borqv ninh nyei sieqv bun dauh Maac Yunh Gueix, puix bun Maac Yunh Gueix zoux auv. Maac Yunh Gueix yie hnamv, o, hnamv duqv ninh naaiv yaac gorngv ziangh duqv 20 hnyangx hnangv niaa, haiz funx daaih jauv-louc mv nangc horpc niaa, se gorngv hnangv ninh ndau wuov dorh jienv dauh sieqv mingh aqv, dangh ih hnoi jiex ih hnoi hnangv daic mingh nzoih ninh, ninh auv yaac oix zuqc guaav nor. Nzoih Maac Yunh Gueix ninh gorngv mbuox ninh mbuo, ninh oix zuqc nzuonx, o, mv deix jauv-louc naaiv ninh oix zuqc nzuonx mingh gorngv dorng jaa ciqv auv naaic, daaih longc auv naaic, oix zuqc mingh nzuonx mingh mbuox dangh ninh domh mienh lo haaix nor orqc. Dauh Kang Siang Su yaac aengx gorngv, Kang Siang Su ninh gorngv, o, hnangv naaic gorngv daaih naaic zeiz nyei, mbuo daaih zoux hnyungv daaih zuqc naaic dangh domh mienh nor orqc. Nzoih mbuo ninh nzuonx biauv wuov, nzuonx gau taux domh jauv bueix muonz nor, muonz naaiv ninh mbeix buatc aqv lorqc. Mbeix norm mbeix buatc maaih dauh mienh nor ziangh duqv longx nyei oc, hnangv baac buoc buonv jien nor. Daaih taux wuov daaih mbuox ninh gorngv, gorngv mbuox ninh, Maac Yunh Gueix aah, meih tiux njiec ndiev ndoqv mingh njoux, njoux fu'jueiv. Aengx bieqc wuov ndau wuov hoz haiv naaic, ndau wuov douz zieqc jienv biauv nyei ziangh hoc aengx njoux dauh ong. Meih aengx zuotc duqv nyaanh zinh yaac maiv ndau wuov, mv meih jienv meih laangh fim nor maah, meih yaac gamh nziex mv longc. Meih zoux duqv buo diuc sienx nyei jauv-louc orqc. Meih mv zuqc hnoi yaac aengx lungh zaangc ceng meih loh, bun domh fuqv bun meih aqv. Bun meih gorngv maengc ndaauv 100 hnyangx nor. Oix, Maac Yunh Gueix nyie daaih hnamv hnamv diuc jauv-louc naaiv, hnamv daaih corc nziex ninh, ninh norm mbeix naaiv haiz ganh nyungc haic niaa. Zien za'gengh maaih hnangv nor ni nor, mv baac ninh hnamv gorngv, Aiv, hnamv daaih fin maengc fin-saeng gorngv nyei jauv-louc naaiv, mv maaih zungv sienx, maiv zungv sienx nzengc nor orqc, sienx buonc liouh buonc, sienx buonc gorngv buonc nor orqc. Nzoih da'nyeic hnoi nzoih Maac Yunh Gueix ninh ziouc aengx taux naaic dauh wuov Kang Sang Su orqc, Kang Sang Su ninh zoux nyei sieqv nor maah. O, ziangh liuz huon aqv, nzunc hnoi longc jienv aqv. Nzunc hnoi ninh zuqc mingh lapv ninh naaic ti ni, lapv ninh zeiz nzengc naaiv orqc, Fuqv Yienv mingh go nyei oc. Yiem naaic Maac Yunh Gueix dorh jienv ninh auv aeqv, mingh loh. Yiem naaic yietc diuh jauv mingh loh, mingh taux haav naaic norm Qin Lingx Jorqc hiaaz nor. Qin Lingx naaic dongh norm zorng nor maah, norm ninh nyei norm hlaangx nyei ga'ndiev, norm jiex zorng, norm mbong nyei ga'ndiev maengx aqv. O yo, buangh zuqc aengx lomh domh duih mbiungc mbongc mbiungc nzuoh mbiungc nziaaux loh, duih mbiungc daaih gengh se mv haih mingh aqv, caux jienv ninh auv aqv. Naanc duqv mingh haic, nzoih buatc norm, taux norm laangz, laangz naaic, o, mingh norm laangz dorn nor, norm biauv nor buatc huv huv nyei. Nzoih bieqc norm biauv mingh, yie naaic hitv norm kuonx orqc, bueix muonz naaic zuov mbiungc. O, buatc mingh taux mangc norm ziouv mienh naaiv buatc mbopv-biei mbopv-baeqc nyei lorh, buatc maaih dauh m'gux. Aav, dauh m'gux, mbatc dauh m'gux ninh ganh yie naaic yiem norm biauv hnangv. Dauh m'gux buatc ninh mbuo i hmuangv daaih taux naaic, yo, buatc ninh mbuo ndongc naaic kouv gengh se. Nzoih dauh m'gux ninh ziouc mingh zorqv ninh nyei hmeiv naaic orqc, zorqv ninh nyei ndamc mbuoqc ninh nyei hmeiv daaih zorqv zouv deix zuoqv daaih orqc, zouv deix zuoqv daaih nzunc ziux goux ninh mbuo Maac Yunh Gueix caux. Maac Yunh Gueix buatc dauh m'gux yiem naaic gu'nyuoz dauh ndongc naaic nyei daanh borqc naaic, ndongc naaic nyei zoux, naaic buatc yiem zoux duqv ndongc naaiv kouv niaa. Mv zuqc haaix ninh ziouc zorqv, ninh mingh nyei ziouc ninh ziouc zorqv deix naaic ninh nyei ong-daa mbuo orqc, bun nyaanh ninh camv nyei. Nzoih ninh ziouc zorqv deix nyaanh camv nyei daaih bun dauh m'gux nor maah. Mbuox ninh, mbuox dauh m'gux, meih zorqv deix nyaanh siou jienv, lorz mienh daaih tengx meih zorqv meih biauv zoux longx mingh gomv longx deix. Nzoih taux lungh juangv lungh yaac mv ndongc haaix juangv aqv nor orqc. Dauh m'gux ndau wuov ziouc daaih hnangv nor gorngv naaic, a'hneiv gorx nyiemv maah, mbu'mueic zungv cuotv maah, mbu'mueic liouc tong ndiev nzengc aqv, ziangh muonz naaiv nzoih hnoi. Ninh ziouc cingx daaih dorh jienv daaih hoc gorngv maaih maanc nqa'haav hingv haaix zanc maaih ziangh hoc nor, Yie yiem daic wuov aengx winh meih nyei domh zingh en nor maah. Mbuo mienh gorngv baaux daaih naaic winh meih domh zingh en nor. Nzoih ninh aengx ziouc gan jienv mi'aqv loh, mingh taux maaih norm dorngx nor, ndau wuov ninh mbuo hitv kuonx zaamc aqv. Hitv kuonx zaamc aqv, nzoih ninh maaih hnoi nor ninh za'naaic haiz mienh nyei ndau wuov heuc mienh njoux nyei sing-en oc, sing-qiex orqc. O, ninh yiem naaic maaih dauh gux nor, nyei jienv naaic, nyei jienv naaic nzuqc longh maah, nyei jienv nzuqc jui maah. Nyei jienv nzuqc jui daaih, haiz mingh gaeqv naaic, ndau wuov faaux ndiev lomc naaic gaeqv zaang oc, lorz norqc ndie orqc, lorz ndie gaeqv ndie. O, nzunc hnoi ninh mv faix fim maiv biouv mbiaangc aqv, za'naaic njaaux mbiaangc aqv, za'naaic ndorpc njiec ndiev. Ndau wuov zuonx mi'aqv lorh. Nzoih dauh Maa Yinh Gueix zorqv ninh nyei m'sieqv dorn zorqv ndau wuov an jienv bun ninh orn, maaih norm dorngx bun ninh orn wuonv liuz, nzunc hnoi ziouc tiux njiec nor, mingh zorqv ninh sin hnyapv jienv dauh gux nyei ndau wuov buoz, buoz-sei. Nzunc hnoi zorqv aengx caux jienv naaic jiex daaih ndau, caux jienv naaic ndau wuov, ndau laangz nyei mienh caux jienv yietc zungv dongh nzoih longc qaqv zorqv ninh zorqv baeng faaux daaih orqc. Zorqv dauh gux baeng cuotv daaih liuz, dauh gux, o, mangc buatc dongh wuov ninh gaeqv naaic niaa nor, dauh gux yiem naaic gu'nyuoz zorqv duqv diuh ndie daaih bun ninh, gorngv mbuox ninh naaiv heuc Waanc Wuonh Cauv orqc. Waanc Wuonh Cauv naaic bun Maa Yinh Gueix, Maa Yinh Gueix ninh se zungv gorngv mv oix, naaiv se bun meih njoux maengc nyei zingh en orqc, bun meih njoux, bun yie zengc njoux maengc nyei en-zingh orqc. Jiex ninh liouh jienv nor, Maa Yinh Gueix ninh zungv gorngv hnamv nangv oix siou niaa nor, mv baac haiz ninh gorngv benx laih ninh zungv mv oix siou orqc. Mv gunv buatc dauh gux buatc za'gengh se ndau wuov hnangv nor gorngv longc hnyouv oix zuqc bun ninh, bun ninh nor, ninh ziouc daaih zorqv zipv daaih dapv bieqc ninh nyei ndau wuov lungh mueiz mingh siou jienv. Nzoih mingh taux maaih norm ninh, nzoih ninh taux huaav oc, mingh taux huaav nquenc ziangv naaic orqc, norm nquenc huon naaic aqv. Bieqc naaic yaac mienh mingh nor maah, ninh nyei ndau wuov zoux gong nyei dorngx nor maah, office nor maah. Nzoih ninh ziouc tuix yienh ziouc maaih norm maaih wuonh baengc oc, ziex dorh baeqc fingx naaic daaih, baeqc fingx naaic daaih butv juangv nor maah, butv juangv naaic, njoux mbuox heuc naaic Laangh Zong, Laangh Zong naaic doctor orqc, heuc doctor daaih mangc yaac bun ndie nyanc yaac maiv longx loh. Se gauh liemh Maa Yinh Gueix ninh ganh yaac butv jiex juangv daaih loh. O, mingh mangc mangc gauh baeqc fingx nor ninh ganh yaac aengx butv daaih gengh se hungh guv jorm nyei zungv mv longx mi'aqv loh. Nzuonx mv longx mingh zungv meih meih mingh zungv maiv fingx aqv. Nzoih ninh auv ziouc daaih mingh lorz i sen daaih mangc. Yaac maiv, nyiemv gau, nzoih Maa Yinh Gueix hnamv zuqc gorngv, O, wuov dauh gux wuov, bun ninh wuov Waanc Wuonh Cauv wuov. Ninh ziouc mingh mbuox ninh auv mingh lorz cuotv daaih, zorqv daaih bun ninh auv mingh zorqv buov daaih orqc, zorqv buov wuom daaih nzoih ninh zorqv daaih bun ninh hopv, hopv njiec mingh liuz buo hnoi liuz, ov, haih longx mingh lorqc. Nzoih ninh ziouc aengx dorh deix cauv aengx dorh mingh wuov bun buoqv naaic baeqc fingx haaix mienh yietc zungv ei ninh mbuo nyei youc faang nor maah. Nzoih Maa Yinh Gueix zorqv bun ninh mbuo deix yietc zungv mienh baeqc fingx mienh nyanc liuz, ninh gorngv, O, deix baeqc fingx mienh gorngv mbuox Maa Yinh Gueix gorngv, Mv dauh gux naaiv mv zeiz 普通 mienh aqv. Mv zeiz gorngv wuov ธรรมดา mienh oc. Zinh ndaangc ninh nyei die maa naaic benx yietc dauh wuov 圣医 orqc, 圣医, 圣医 naaic se daaih mbuo mienh waac zungv maiv joux waac mienh gorngv lorqc, daaih gorngv zienh nyei ei, zienh nyei. Ninh mbuo zinh nyei, ninh nyei ong gux zunh njiec bun ninh daaih nor, Maa Yinh Gueix haiz ninh, o, se daaih mengh baeqc gorngv naaic mv dauh gux naaiv za'gengh se bun naaiv Waanc Wuonh Cauv naaic gengh longx haic nor orqc. Bun naaic yorqc faang ninh hiuv duqv, zungv hiuv duqv ndaangc mienh loh nor, se daaih aengx zorqv bun baeqc fingx yietc zungv zorqv buoqv naaic mienh yietc zungv zoux longx nzengc mi'aqv lorqc. O, yietc norm ziangh norm cun nyei mienh naaiv dauh yaac duqv longx aqv nor. Nzoih mengh mengh nyei ziangh hoc Maa Yinh Gueix se daaih faaux liuz jaa diuh daaih nzoih ninh aengx duqv gorngv oix baeqc fingx nyei hnyouv, baeqc fingx kuh lienh baeqc fingx. Nzunc hnoi yie naaic cingx daaih ninh jien yaac aengx duqv hlo daaih, zoux daaih nqa'haav maaih yinh gueix za'gengh aengx duqv maaih gong-daqv lorqc maah, maaih zeiv-buonc daaih liuz nzunc hnoi ninh za'naaic ndau wuov ziangh taux 100 hnyangx ni. Ziangh taux 100 hnyangx mingh mv deix mv diuh jauv-louc wuov nzunc hnoi ninh nyei mengh dauh yaac yietc daaih aengx zunh buangv nziux ziangh norm laangz gu'nyuoz nor maah. Baeqc fingx haaix dauh yaac daaih, ndau wuov hiuv duqv gorngv, o, mbuo zoux longx nyei jauv-louc naaic, daaih maiv haih gorngv ndau wuov haih dingx laaih mingh haaix ndau nor orqc. Nzunc heuc gaax mienh camv maiv zuqc goiv mbuo nyei mienh mbuo gorngv, hiuv duqv gorngv maengc gorngv mbuo nyei dingc daaih gorngv mbu'ziex mbuo ziangh duqv mbu'ziex hnyangx. Mv baac mbuo zoux longx nyei jauv naaic ninh haih daaih maaih gong-daqv daaih, haih daaih nzie duqv mbuo nyei, tiux cuotv deix domh henh douc maah. 20 hnyangx nyei henh douc naaic ninh tiux cuotv mienh maah. Nzunc ninh ziangh duqv 100 hnyangx mbuo haih gorngv lungh zaangc ninh gorngv mv zien, mv zien. Yaac mv zeiz gorngv mv zien, mbuo da'faanh mbuo haengh sienx nor ninh haih goiv mbuo nyei maengc wuonc nyei nor orqc. Naaiv diuh jauv-louc naaiv yie gorngv ndau wuov coux-coux loz-loz yaac maiv haih gorngv mv duqv muonc orqc. Gorngv daaih maaih deix zuqc maaih deix mv zuqc, meih muoz doic baeqc muangx oc. Laengz zingh camv oc.